Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәаладыршәоит ҳтәылаҿы есышықәса, аха сынтәа ачымазара ҿка иахҟьаны ари аусмҩаԥгатәы ааркьаҿны имҩаԥган. Аҟәа дара рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахадара, аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәлар аусзуҩцәа, ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭынхацәа. Хыԥхьаӡара рацәала харада хара зыдҵаз ҳтәыла ауааԥсыра ргәалашәара еснагь иаҳуалуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. 1936 шықәса рзы Лакоба Қарҭ днаганы ахәшә иҭан дыршьит. Убри ашьҭахь иаарылаган рызегьы хшыҩк змаз, зҳәынҭқарра, зыжәлар бзиа збоз, пату рықәызҵоз регьы акыр харатәны, ихараӡамкәан харатәны иқәырхит. Уи хьаа дууп. Аԥсны аҩныҵҟа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын 30-тәи ашықәсқәа рзы. 1936 шықәса ԥхынҷкәын мзаз Аԥснытәи АССР Ацентртә анапхгарҭатә еилакы ахантәаҩы Нестор Лакоба Қарҭҟа дышьҭын. Уаҟа иара аҭоурых аҿы ишаҳәо ала ахәшә иҭаны дыршьуеит. Жәлар раԥхьагыла ишихәҭаз еиԥш аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит, аха Бериа имҩаԥигаз аполитика иахҟьаны иара жәлар раӷа ҳәа изырҳәеит. Уи нахыс иҭаацәа аҭакра рықәдыршәеит, уаҟа акыр амыҟәмабарақәа рыхганы иҭархан. Убас Нестор Лакоба иашьцәа, иуацәа, изааигәаз зегьы, зықьҩыла аԥсуа интеллигенциа анхацәа нагақәа, ажәлар ираӷацәоуп ҳәа харада идырӡуа иалагеит. 37-тәи ашықәсқәа раан уахыкала қыҭак аҟынтә 20-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҩныганы идырӡуан. Аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа излаҳарҳәо ала, арҭ ашықәс еиқәаҵәақәа раан Аԥсны мацара иҭархан 7000-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәыла ауааԥсыра. Сталини Бериеи раамҭа иалаӡит ҳаԥсуа политикцәа, апатриотцәа, ҳаинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. 1936 шықәса инаркны 1941 шықәсанӡа инеиԥынкыланы арепрессиақәа мҩаԥысуан, анаҩс 1941 ашықәсазы, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалагагьы, Бериа иполитика анагӡара иҽазишәон. Убас иаанхаз ҳаԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа афашистцәа аус рыцура иашьҭоуп ҳәа мзызс иҟаҵаны иҭадырхон. Аполитикатә репрессиақәа раан харада иҭархаз Аԥснытәи рассоциациа ахантәаҩы Анатоли Плиа иаҳзеиҭеиҳәеит урҭ аамҭа еиқәаҵәақәа ирыхҟьаны ихәыҷра шықәсқәа иԥсадгьыл аҿы ишызихымгаз атәы. Репрессиа зхызгоз ҳабацәа роуп. Ҳарҭ ахьаа зауз абри арепрессиақәа ирыхҟьаны. Ну, хьааӡами сара Аҟәа сизар? Сԥаса даҿын село Гумиста, Сухумского района, ашкол Лыхны сҭан. Ашкол сахьалгаз жәдыруа? Норильск, за полярным кругом, 69-я параллель. Абарҭ иҭаркуаз, ирымшьоз ракәым, егьырахь нас ихырцәоз уара зегьы хырышьҭуаз. Убра сара сабду Бырдыхә Плиа ҳәа 100 ихыҵуан. 100 зхыҵуаз игәы цәгьарас иҟаиҵараны иҟаз рыцҳа. Дҭакны дыршьит. Саб дҭакын 10 шықәса иҭаны. Саб иашьа Быџьгәа Плиа ҳәа дыҟан, убри дҭакын. Са сашьа, саб иашьа иԥа Алиоша Плиа ҳәа дыҟан, совсем дзыҷкәыназ, 18, 20 ихыҵыз, убригьы дҭакны дырбан. 10 шықәса Норильск. Убри илоуп ҳарҭгьы уахь ҳазнеи рыцҳа, ара аԥсҭазаара аӡәӡәа ицәгьахьан, ҳаб арахь ҳиман дцеит, сашьеиҳабеи сареи убра ашкол. Арепрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, урҭ рнапы злакыз аусқәа еиуеиԥшмызт. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан имаҷҩымкәа ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи аиқәырхара иазықәԥозгьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.